Batuk dahak bercampur darah, berbahayakah? Batuk dahak bercampur darah, berbahayakah? Batuk berdahak disertai darah tidak dapat disepelekan, karena dapat menjadi gejala dari penyakit serius yang mengancam jiwa. Salah satunya adalah penyakit paru-paru basah atau pneumonia yang membutuhkan penanganan sedari dini. Maka dari itu, batuk berdahak yang disertai darah tidak boleh disepelekan. Batuk keluar darah apakah berbahaya? Batuk berdarah atau juga dikenal sebagai hemoptisis merupakan gejala yang keluarnya darah. Kondisi ini dapat disebabkan oleh beberapa hal. Contohnya infeksi, kanker atau masalah pembuluh darah pada paru-paru. Lalu bagaimana cara mengatasi keluhan seperti di atas? Tidak perlu khawatir, di sini kami akan merekomendasikan pengobatan herbal terbaik untuk mengatasi penyakit Anda. Jika 1 atau 2 orang yang sembuh, mungkin itu hanya kebetulan saja. Namun bila ratusan bahkan ribuan orang yang sudah tertolong dan merasakan manfaat yang luar biasa, tentu adalah obat herbal yang sangat berkualitas. Silahkan menghubungi kontak kami untuk mendapatkan informasi diagnosa penyakit paru-paru, infeksi saluran pernafasan, batuk yang menahun Anda, di 081326740974. Jangan biarkan penyakit batuk dan paru-paru mengganggu aktivitas Anda. Detopar dan Pipecha Denature salah satu solusi herbal terbaik untuk kesehatan batuk dan paru-paru Anda. Detopar Pipecha Denature bisa digunakan untuk obat paru-paru, obat radang paru-paru, obat flek paru-paru, obat bronkitis, obat TBC, obat ISPA. Khasiat Detopar Pipecha Denature, membersihkan paru-paru, batuk berlendir, batuk berdahak, detos paru, melancarkan pernafasan, menormalkan fungsi paru-paru. Lalu bagaimana cara mendapatkan obatnya dan sistem pembayarannya? Bagaimana sistem pembayarannya? Kami dapat menerima hampir semua jenis transaksi melalui transfer bank atau melalui sistem COD di Indonesia, demi memudahkan para konsumen kami untuk membeli produk yang dibutuhkan. Jangan biarkan penyakit Anda bertambah parah dan kronis. Untuk berkonsultasi dan cara mendapatkan obat secara online silahkan menghubungi kami di 081326740974. Layanan kami 24 jam.